Mais pour qu'on développe tout ça, et pour que vous compreniez d'abord à quel point la poésie de Leconte est belle, à quel point la prose de Daumal est profonde, à quel point la poésie de Daumal est profonde, à quel point la prose de Leconte est belle, je vais laisser Hermine Caragueuse vous lire des poèmes de Roger Gilbert Leconte. Je n'ai pas peur du vent. Toi qui hurles sans gueule, mort sans dents, fascine sans yeux, face creuse, toi qui fais bondir la pantomime des ombres et des lumières, coupe sans faux, arrache, claque et bat, sans bras, sans main, sans force, sans fléau, fléau toi-même, vent, le vent, du levant. Toi qui mets le tonnerre au cœur de la forêt et fais courir les géants de sable au désert, père des vagues, vagues des cyclones, des tornades déformant d'hystérie et la face de la mer jusqu'à la trombe. Coïde de l'eau salée et du ciel sucré, char ailé de la dame blanche, reine des tempêtes, toi qui bossus les dunes et les dos de chameaux, toi qui ébouriffes la crinière des lions, qui fait gémir les loups et chanter les roseaux, les bambous, les sistres et les harpes, toi qui fais tomber les pots de fleurs sur les sommets des citoyens pour leur ouvrir la tête siège de la compréhension et descendre les avalanches dans les vallées pour les emplir, toi qui berces les ailes étalées du sommeil de l'oiseau sans pattes, qui naît en l'air et va se suicider aux cimes coupantes du ciel, toi qui tousse, qui trousse les côtes et dévasse les côtes en falaise, les côtes en os, toi qui horripiles les peaux, secoue les oripeaux, les drapeaux, les persiennes, les plis des manteaux des voyageurs égarés, les arbres, les fantômes et les allumettes, perdus dans l'immensité. Toi qui ondules les ondes et les chevelures, fais cligner les yeux et les flammes, claquer les oriflammes, grand voyou, chérubin démesuré, clown des tourbillons, sculpteur des nuages, roi des métamorphoses, toi qui fais vivre éperdument les choses, qui sans toi seraient vouées à l'inertie la plus plate, immense père des spectres et des frissons, toi qui animes la gesticulation des rideaux, mystère dans les châteaux hantés, en gueulant partout dans les couloirs, les cheminées et les fausses d'aisances, toi qui fais voyager la pluie et le beau temps, quand il s'ennuie, tu t'amuses et t'amuses à faire peur aux petits oiseaux en agitant les épouvantails à moineaux, polichinelles sans fil, à moins que tu n'introduises dans ces simulacres en haillons les âmes trémoussantes des morts, de morts violentes et criminelles. Toi qui fais tourner le lait des nourrices, les aiguilles des montres, les tornades et les moulins à vent, toi qui effraies les enfants, emmerdes les parents, fais la joie des pirates et des voiles, des pirouettes, des feuilles et des girouettes que tu prends pour des girouettes, toi qui, par qui, tremblement, tremble et trébuchent les vieillards pitoyables dans sans cœur, affreux, des gangs, des vicieux, Alizé, Mistral, Tramontane, Simoun, le malheur, vilain, Rococo, toi qui retournes comme des omelettes les jolis bateaux et les avions comme des pétales de rose, toi qui joues au ballon avec ceux d'entre eux qui ne sont pas captifs ou qui ne le sont plus, toi qui tortilles la raideur des tuyaux de poêle, assassin des cheminées, voleur de chapeaux, apache, jeteur de poivre aux yeux, père du hall qui aime les peaux, face de rat, toi qui étires les formes, déformes les visions, et fais aux parois de l'univers des déchirures et des dentelles frémissantes, toi qui portes le son comme un nourrisson, toi qui fais courir la lune sans arriver à faire trembler l'arc-en-ciel, vent du large, toi dont le souffle égal et la rumeur chantante bercent, endorment tes adorateurs maritimes le jour, toi qui renverses à minuit sur les hommes la grande urne de l'insomnie, la sueur des cauchemars et l'éboulement écraseur de l'angoisse, tant tu pleures et gémis, vent noir des nuits, dans ta solitude affreuse, écorché, toi qui sèches les larmes, toi qui sèches le linge, terreur des bouts de papier des concierges, des navigateurs timorés, des insectes, des armateurs, des armatures de parapluies, des ornements de la toilette féminine, de certaines grosses têtes bêtes et des personnes sensibles et nerveuses, toi qui réjouis les pilleurs d'épaves et les pétrels, des tempêtes, les cheveux lyriques, les gouttes d'eau et les poussières qui dansent, le pollen amoureux, le frisson des moissons, le cerf-volant, le camp volant, les vols au vent et les gens peu recommandables,
je n'ai pas peur de toi. Je te dis vent, bonjour, je te dis bonjour vent. Emporte mon bonjour au pays du Levant. Et maintenant, vent rageur, cinglant, fous le camp. En agitant les grands bras, tes grands bras méchants. Adieu, vent. J'oubliais rendez-vous au zénith, à l'auberge de la rose des vents, et sans rancune. Mais si jamais, contre l'os interdit de mon front, tu déchaînes ta rage, à la voix de tonnerre, ta colère au geste d'orage, ta vengeance ouragan, alors, ô père vent, jusqu'à tarir ton divin sang, plus ancien que les eaux de l'abîme océan, jusqu'à tarir ton souffle, aïeul des dieux vivants et fossoyeur de leurs cadavres, jusqu'à l'effacement de l'antique regard absent qui fit naître la nuit au fond de tes yeux caves, jusqu'au silence, jusqu'au blanc. Je te fouetterai, vent esclave, je te fouetterai, vent. Depuis jamais, depuis toujours, je sais toujours, depuis jamais, souvenir d'avenir après toute vie révolue, prévision d'autrefois, d'avant tout mouvement, avant que soit, pour quel crime immense inconnu, d'un juge qui n'est que moi-même, ma condamnation au présent à perpétuité, éternité. Depuis jamais, je sais toujours prévoir, me souvenir du vent qui vient de plus loin que la lune et les étoiles, le vent de bêtes légions qui glissent de plus loin que l'humaine illusion de tout l'espace oblong, le vent de bêtes et de griffes qui hurlent dans les caves du ciel, déchirent des lambeaux de soie noire aux parois supérieures de l'éther. Le vent qui vient de plus loin que tout l'espace plein, le granit d'un seul grain, de granit sans grain, le granit plein, le vent qui vient de plus loin que l'éternelle limite, où le marbre est perméable au tulle, et les étoiles alvéoles perméables à l'éther dentelle. Le vent qui n'a jamais dépassé l'ourlet craquant, croquant de mon oreille, le vent qui n'a jamais pénétré sous mon crâne, jamais fait résonner les grottes de mes tempes, le vent qui secoue l'étendue onduleuse de tout. Mais le vent qui ne peut secouer, moi, le vide, le trou d'absence dans le monde, le défaut du cristal, le crachat de l'émeraude, l'entonnoir, le trou. Espace que détient mon corps statufié dans l'espace. Mon corps est le seul lieu où je ne me sais pas, le seul lieu où je ne sois pas. Moi qui suis le levant d'avant tout mouvement, le vent vivant, après toute vie révolue, le vent qui vient de plus loin que la forme oculaire de l'infini de l'homme. L'immense limite de souffrance, la peau, la seule opacité, nuit du tambour, increvable, que les volcans du vent fassent éclater mon crâne. Retournez-moi comme un gandé, vaginez-moi, jetez-moi, nu, tout vif, écorché à l'amour souterrain de l'ombre, de l'envers du monde. Arrachez la viande de mes joues pour que je voie enfin mon rire de mort. Être à jamais la proie du vent. Je parlerai du noir, je parlerai de voir, toujours en m'endormant, cette femme endormie sur la terre, en pleurant. Voilée de noir espoir d'enfance assassinée, un mauvais regard bat des ailes près du lit vide ensanglanté. Il faudra pendre la couchée pour le crime ancien des limbes, le mort-né retourné vers son lieu d'origine ne croira pas au jour menti par le soleil. L'air noir n'a pas souillé le seuil de sa poitrine sans que son œil s'en trouve à l'atroce réveil, la vie reniée avant d'être, il s'en retourne au lieu de naître, par le fil qui relie le nombril au zénith, aux sources de cristal des merveilles du vide. À l'Orient pâle, où l'éther agonise, à l'Occident des nuits des grandes eaux, au septentrion des tourbillons et des tempêtes,
au sud béni de la cendre des morts, aux quatre faces bestiales de l'horizon, devant la face du taureau, devant la face du lion, devant la face de l'aigle, devant la face d'homme inachevé toujours dans immense des gravitations, danse immense des gravitations nuptiales, aux palpitations des mondes et des mers, au rythme des soleils, du cœur et des sanglots, vers le temple perdu dans l'abîme oublié, vers la caverne médusante qu'enfanta l'ombre panique dans la première nuit du monde. Voici l'appel, la trombe et le vol des semences, l'appel au fond de trous du centre souterrain. Je viens dans ton sein accomplir le rythme retour au pays d'avant de naître, le signe animal de l'extase ancienne. Je viens dans ton sein déposer l'offrande du baume et du venin, atteindre le point nul en soi-même vibrant, au centre le mort épère des frissons, roulant à l'infini leurs ondes circulaires, tout immobile au fond du cœur, l'astre absolu, le point vide, support de la vie et des formes, qui deviennent, selon le cercle des tourments, le secret des métamorphoses aveugles, acte androgyne d'unité, que l'homme avait à jamais oublié avant la naissance du monde, avant l'hémorragie, avant l'unité. Je viens de loin, de beaucoup plus loin qu'on ne pourrait croire, et les confins de la nuit, des déserts de la faim savent seuls mon histoire. Avec ses ongles, avec ses dents, celle qui est partout m'a fait mal. Si maintenant je dors ancré au port de la misère, c'est que je n'ai jamais su dire assez à la misère. Je suis tombé en bas du monde et sans flambeau, sombré à fond d'oubli, plein de pitiés immondes. Pour moi seul, beau. Vous vous trompez. Je ne suis pas celui qui monte, je suis l'autre, celui qu'on n'attend pas. Ma face sous le masque rouge, gloire et honte, tourne au vent que je veux pour le seul guide de mes pas. J'assumerai l'immobilité des statues, sous la colère de l'ouragan aux gestes torts, qui rompt au sol, au front, ruines abattues, mais me laisse debout, n'ayant raison ni tort. Qu'espérez-vous de moi, seul droit dans la tourmente, terriblement absent, roide et froid, sans sommeil? Pour parler aux vieux morts, il faut trouver la fente par où filtre un rayon noir de l'autre soleil. Et si je tombe avant le soir sur la grande route, la face contre la terre, les deux bras en croix, du fond de tout, l'influx de force sourd en moi, je me redresserai pour la nuit des déroutes. Et je remonterai vers vous comme la voix des grandes eaux hurlant sous les nocturnes voûtes, avant l'heure et le signe advenu. Laissez-moi seul, vous tous qui niez le prophète, transmuant toute vie en un retournement du sens illuminé par d'immortels tourments. Laissez-moi dans le vide atroce de ma tête, confondant, confondu, confondant.